Ceramah dari malam nyoe na dalam rangka memperingati Isra dan Mi'raj. Ya. Isra Mi'raj belum boleh. Siat mantong konsentrasi malam nyoe hana treb lagèe nyang ka geuumumkan lé operator, lé moderator, lé MC, bahwa malam nyoe ceramah na dua sesi. Seubeutôi jih sesi keudua kon sesi tanya jawab. Nyoe tadi teumanyong gurèe empat dum nyoe. Cuman hana judul laén ka tanya jawab. Seubeutôi jih nyang tujuan lôn tuan, bak sesi tanya jawab nyan ceuramah peusanan seubeutôi jih. Ada meuneh hukum mi saboh bak peumubalek, saboh bak panitia. Teungku peugah haba laju, laju nyan, ho teungku ka jeuet nyan, nyoe peugah masalah pulang. Gah. Nah, 15 minit ka beureh, teungku peugah siat masalah buleuen. Ka meunan dakwah supaya tepat sasaran. Cuma karena mungkin model meunan, ka keuh neutuléh bak keureutah, kemudian droe yue peugah, teungku peugah nyoe biôh. Supaya cocok antara ceuramah deungon peue nyang na lam masyarakat. Jadi, kon tanya jawab, nyoe teumanyong ka pasti bak ulama-ulama tuha, bak gurèe-gurèe chik, kan? Ya. Malam nyoe beutôi jaweueb dum. Cuman lôn tuan malam nyoe, ka siap lé? Nyan peue teungoh bagi peuet sapu? Jamaah. Maka lôn tuan kepada nyoe peugötlah sistem lagèe nyoe karena mengingat beureukan-beureukan watèe lôn pidato model jih na cit sigohlom lôn ék ureueng jak sang-sang. Gurèe-gurèe neupeugah nyoe lôn. Di ureueng tuha gohlom taék ka geuwasiet nyoe teungku neupeugah keu aneuk muda bacut. Tajak bak toilet, meurumpok aneuk muda, teungku neupeugah keu ureueng tuha bacut. Ujong buah hana neudeungoe peugah, jadi konsep-konsep tu dulu. Maka oleh karena demikian, salah saboh teknik nyang tepat, peue nyang keuneuk yue peugah, buleuen nyan. Malam nyoe berarti lôn tuan menyampaikan pidato sesuai dengan peue nyang geutuléh meunyoe jeuet lôn peugah. Jadi kon tanya jawab, berhubung hana judul laén, ka tanya jawab. Jamaah, kembali ke persoalan. Judul tanyoe malam nyoe na kheueh lam rangka peringatan Maulid. Cuman malam nyoe awai lôn bri maklumat, hana lé lôn tatuah sampaikan hal-hal nyang berkenaan dengan sejarah Nabi. Karena ubit kon dari manyak lôn tuan lôn deungoe-deungoe ceuramah Maulid sabe-sabe geupeugah-peugah keu Nabi. Geupeugah keu kisah Nabi, keu lahé Nabi. Malam nyoe hana lé peugah-peugah keu Nabi, tapi tapeugah keu Nabi peugah-peugah. Memang tapeugah keu Nabi peunteng, tapi tapeugah keu Nabi peugah-peugah nyan leubeh lom peunteng. Seb le Nabi neupeugah-peugah. Seulama gobnyan jeuet keu Rasulullah lam 23 thon, peue dum neupeugah. Sehingga geukumpolkan lam Sahih Bukhari meuribèe boh hadis, peue geupeugah. Lam hadis Muslim meuribèe boh hadis, peue neupeugah. Lam Sunan Daraqutni, Sahih Ibnu Hibban, riwayat Imam Hakim, Tirmizi, Abu Daud, Abi Ya'la, Ibnu Abi Syaibah, Ibnu Abi Dunya, peue neupeugah. Seukira malam nyoe nyan lôn peugah, han seb cit watèe. Cuman paling tidak, malam nyoe lôn sampaikan keu sapat mantong peue-peue nyang Nabi peugah. Nyang peurtama ilèe, kayém tadeungoe-deungoe Rasulullah sampaikan, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanya saja aku diutus untuk memperbaiki akhlak. Cuman, seulama nyoe pemahaman akhlak terlalu sempit. Sang-sang akhlak nyan hanya adab dan kesopanan. Kalau hanya itu, umumnya tanyoe ka akhlak. Sebetulnya adab beda dengan akhlak, walaupun adab bagian dari akhlak. Karena adab itu bisa dibuat-buat dan bisa disetel. Karena adab lebih kepada tata cara yang baik. Bijak lam kitab bukan adab berdoa. Mana nyang lom na geutuléh lam kitab adab masuk WC. Na tom deungoe akhlak masuk WC? Adab. Tata cara yang baik. Dan bisa diusahakan sebenarnya, jeuet tapeugah. Tatamong ngon akiu ie, tateubiet ngon akiu uneuen, tatamong lam WC, ka nyoe na. Tatamong tabaca doa, yaitu Allahumma laka. Nyan adab. Meunyoe meunan akhlak, apa itu? Imam Ghazali membuat sebuah definisi akhlak, hay'atun fin nafsi rasikhah. Tingkah atau sifat jiwa yang telah terpatri sejak lama, bawaan sejak lahir. Anha tasdurul a'mal bisuhulah. Dari sikap jiwa itu muncul kemudian dalam gerak-gerik, dalam perilaku, min ghairi fikratin wa rawiyah, deungon hana pike-pike dan hana pertimbangan, itu biet laju keudroe. Nyang gét-gét itu biet akhlak lam perilaku gét. Nyang brok-brok itu biet dalam gerak-gerik brok. Itulah yang disebut akhlak. Maka, akhlaknya sebenarnya tanpa disadari teubiet keudroe. Ureueng kriet, itu biet ju kriet. Hana musyawarah-musyawarah, hana pike-pike. Kriet lhok-lhok ju. Nyoe bukan. Pemarah. Cit marah ju. Hana pat-pat marah. Na pike-pike di ureueng marah. Nyang meunan, akhlak dasarnya begitu. Walaupun kemudian kita disuruh berusaha untuk memperbaiki, walaupun cara awalnya tak peugah-peugah. Pelan-pelan, pelan-pelan sampai permanen menjadi orang yang pemaaf, pemurah, bék murah buat-buat. Ladôm na murah buat-buat, ada faktor lain. Tahu-tahu ka peumurah, tahu-tahu ka sosial. Kayak bagi-bagi sembako, kayak bagi-bagi tikau, meulasah, rupanya keuneuk ék caleg. Itu bukan dermawan. Kecuali sejak awal lagée nyan, cit ka geuék di meunan, singoh ka geutrön caleg di meunan cit. Nyan berarti akhlak. Jamaah. Nyan deungoe. Cuma malam nyoe hana peugah keu akhlak gét, lôn peugah keu akhlak brok nyang sering that lam masyarakat. Mungkin sering tidak disadari. Geupike lam Islam nyoe cuma seumayang-seumayang, sehingga taabaikan akhlak. Karena uroe dudoe, termasuk lam hadis, nyang paleng geuhon bak céng nyan adalah akhlak. Uroe dudoe keu na céng, na timbangan amal. Ternyata dalam hadis, nyang paleng geuhon iduek bak céng adalah akhlak nyang bagus. Dan terbukti lam masyarakat kadang-kadang na penggalian kuburan, keunan peugöt jalan ka meukalon ngon kuburan jameun, meunan takot na nyang tateumé, ija kapan beutôi göt, padahai umu kuburan ka 30 thôn. Cék punya cék kita periksa, kan ureueng nyang le that amai. Mayang pas-pasan, puasa hana Senin Kamis, nyang fardu mantong, malam haji hana geujak. Tahu-tahu hatinya bersih. Meunyoe meunan, akhlak penting. Tanyoe uroe nyoe fokus kepada ibadah zahir. Kalau hanya ibadah zahir, mandum ureueng nyoe. Dan ibadah zahir nyang tanyoe fokus uroe nyoe pih cuma yang ada di rukun Islam. Nyan bukan? Nyoe nyang fokus tanyoe uroe nyoe, seumayang. Dak ureueng-ureueng chik, teuh geuwasiet bak aneuk geuh nyang jak-jak meurantau nyan, nyak, jak beurangkaho jeuet nyang meutuah seumayang. Nyan teuh wasiet. Geupike lé udeb pun seumayang. Nyan rukun Islam. Mayang, puasa, zakeuet, haji, malah rukun Islam nyan pih kongsi antara ureueng kaya ngon ureueng gasien. Kon mandum meutatanyong. Jak u haji, ureueng kaya. Ureueng gasien akhé buet peue tinggai? Seumayang. Bak seumayang hana syarat kaya. Puasa, Leubeh paih lom nyan gasien, hana breuh puasa. Zakeuet, ka ata ureueng kaya. Haji, umrah, ata ureueng kaya. Kalau fokus kepada rukun Islam, berarti orang miskin ibadahnya cuma dua, salat, puasa. Syahadat sudah ditinggal aja. Dia menikah. Kalau hanya rukun Islam tugas kita, Nabi Muhammad tidak butuh umur panjang. Karena nyan saboh hadis sagai. Buniyal Islamu ala khamsin. Islam ini dibangun atas lima dasar, lima rukun. Seumayang, puasa, dan seterusnya sampai habis rukun Islam. Meunyoe nyan sagai nyang harus tanyoe lakukan, berarti Nabi cukup diangkat jadi rasul, disampaikan hadis nyang saboh, kemudian beliau wafat, selesai. Tapi 23 usia beliau dalam kerasulan, disampaikan dum pesanan-pesanan sampai lam Al-Quran juga banyak ayat sampai 6.000-an. Peue geupeugah dum? Pertanyaannya, sudahkah kita terapkan dalam kehidupan? Jadi, bèk fokus amal lahé, kita abaikan amal batin. Itulah, nyan boleh lé, Bang. Bèk fokus amal lahé, kita abaikan amal batin. Tanyoe dak peunyakét pih le nyang fokus keu peunyakét lahé, tuwoe teuk keu peunyakét batin. Nyang le jak bak klinik-klinik nyan sakét lahé. Dokter-dokter paling banyak di dunia nyan dokter jasmani, kon dokter rohani. Rumoh sakét dum rata saboh, rumoh sakét jasmani. Pasien-pasien yang sedang antri sampai malam ini sedang mengeluhkan penyakit jasmani. Hana fokus kepada rohani. Nyang keujeuet dum roh halus. Tuboh teubiôk ka iék beurat badan ka susah. Ka olahraga-olahraga fitness-fitness na nyang plueng tiep-tiep uroe dimang pakai bajèe sauna supaya turun berat badan. Makin tinggal ukeue, makin le, ukeue makin tuboh. Geukarat deungon seukuat teunaga biar tuboh ini langsing. Nyan meunyoe bak jasmani. Ka asam urat jak cek, kolesterol jak peuriksa, KDM cek per minggu. Até nyoe pajan tacek? Bahkan meunyoe wajah ka bintik-bintik hitam, ka gabuek teupeu tabôh, ada krim malam, krim siang. Hai, até ka meujerawat, peue tabôh? Até ka meukeulabèe, peue taplueng? Uroe-uroe tamong neuraka nyang keu ngon peunyakét rohani. Kon ngon peunyakét jasmani, malah peunyakét-peunyakét yang sedang Allah uji kepada kita hari ini, itu juga amal sebenarnya. Peunyakét batin nyang le dalam masyarakat, peue lôn peugah nyan ilèe. Nyang kayém that, pertama ilèe iri. Na bukan na? Hana tasadari, karena iri hana harus tanyoe benci dan beungèh keu ureueng nyang meurumpok nikmat. Paling tidak hana seunang ngon sukses gob. Nyang istilah diposting bak grup atau bak FB han talek. Itu paling minimal tanyoe iri. Hana di na ureueng nyang model memang hana lek-lek, banyaknya hana di. Nyoe masalah jih, diposting nyang bukan nikmat, lek. Posting silop anyot, lek. Geurupoh manok post, lek. Tapi meunan na posting, "Alhamdulillah, naik pangkat," baru na. Nyan, ketahuilah, pasti hati kita sedikit ada penyakit iri. Walaupun sedikit, iri. Dan irinya desya. Nyang hana desya, nyang iri gaséh. Jamaah, tetangga lawét nyoe gohlom udeb-udeb tanyoe uroe nyoe, kadang-kadang kita berdampingan dengan tetangga yang kaya. Tanyoe gasien. Tetangga kaya, rumoh mewah, moto dua boh, di beungoh ipeusuwom moto, di beungoh ipeusuwom keureta. Di ureueng gasien hana moto, hana keureta, hana peusu'um moto, peusu'um kuah baroe. Nyang kaya nyan pih kriet ureueng gasien. Akhirnya si miskin iri kepada yang kaya. Hati-hati, iri akan menggerogoti amalan walaupun setinggi bintang amalan sudah kita lakukan. Jamaah, maka ketika tidak disadari penyakit itu terus ada sampai mati kita pelihara. Kita juga bintang. Mayang, mayang, puasa sunat, malam duha, hana ketinggalan, rawatib, antum pernah alpa. Tapi iri, habéh amalan. Jamaah. Meunyoe meunan, nyan teumasok fokus bagi orang-orang pencinta Nabi. Ngon maulid, teladanilah akhlak Nabi dan beugadôhlah penyakit-penyakit rohani, salah satunya adalah ini. Yang kedua, tambah gila. Ha. Nyang bèk bagi teungoh dakwah keureupuk. Nyan kram-krum lam pinyueng di teungoh dakwah. Ya, iya, iya. Jamaah. Tak ada boh tak? Yang kedua, yang kaitan tidak disadari, penyakit rohani, takabur. Masalahnya, hari ini kita memahami takabur itu tentang orang yang punya-punya droe, yang bangga-bangga, yang akulah, kan? Tidak that. Teukeudi na orang-orang yang bangga, "Akulah, aku hebat, aku pintar," nyan pasti idiot. Takabur sebenarnya kon patokan éh nyan. Takabur batarul haq. Itu yang pertama, menolak kebenaran. Wa ghamsin nas, dalam riwayat na wa ghamdin nas, merendahkan manusia. Takabur. Ciri-cirinya apa? Dia tidak boleh disalahkan. Ureueng takabur nyan hanjeuet tapeusalah-peusalah, walaupun salah. Asai tapeusalah, geumita salah tanyoe. Bang salah lôn, peugah beutôi that. Dipantul. Takabur. Kadang-kadang sayang kita kritik supaya jadi benar, tapeuleumah kekurangan atau kesalahan. Bang, ék mata, maka ék dong. Takabur. Makanya dalam masyarakat yang sering kita lihat orang selalu menyalahkan orang lain. Jaroe nyoe sabe tunjok keudeh. Salah pulang, salah puléh, salah ini, salah itu. Jaroe nyoe hantom salah lôn di gata. Takabur. Droeneuh mi teuneuk paké ngon suami soe nyang salah? Ha? Lakoe. Lakoe soe nyang salah? Suami. Kalau bukan nak dulu. Lakoe peusalah peurumoh, peurumoh peusalah lakoe. Bukan mandua salah. Takheun mungken laju saboh leuboi. Tapi, mungken meusigoe-sigoe salah. Poh 12 lewat 5, meusigoe salah dua. Kan mungken. Na nyang phon, tapi nyang phon hanjeuet tapeusalah. Dan tidak mau disalahkan. Takabur. Jangankan sesama manusia, binatang dan sabe-sabe tapeusalah. Mie pajoh eungkôt disalah mie. Mie pajoh eungkôt na salah? Pakon salah pajoh eungkôt tanyoe? Nah, kiban cit jak bloe keudroe nyang patai. Yang namanya kucing makanannya memang ikan, malah teukeudi na mie hai pajoh eungkôt, di kon ni, hantu kojek. Menurut lôn, bui pajoh eungkôt nyak sah bumi. Lalu kenapa dia makan? Pasti salah ayah po, ya, na beutôi. Tapi tanyoe soe dayah lét mie, cok peunyampoh lét mie. Seharusnya cok peunyampoh droe lét. Lam kuliah pang takat, mana kata? Karena kita yang salah. Antara kan dalam riwayat mie ho ya ijak ime linggih isuke. Meunyoe teutap, teutap hai pajoh, kai pajoh, pasti teuhah. Meunyoe teuhah, tanyoe nyang salah, bèk lét mie, droe lét. Idéh ureueng-ureueng binéh lé meunan cit asai ka itamong bui dalam lampôh sawét, ka geujak lét bui. Padahai droe geuh. Hana goe keu bui. Sebab bui hantom ka teumé lam riwayat tamong-tamong meuseujid iktikaf. Mantai tamong salahkan dirimu, pagarnya bocor. Karena bui hangkai tamong dalam salto. Tapi soe salah, ka bui. Tanyoe ngon bui mantong teukabu. Belajar dulu dengan kucing, belajar dulu dengan bui. Ipajoh padé lé manok, bèk salah manok. Meunyoe kami pajoh pasti kita yang lengah. Nyan, orang tawadhu, dia siap disalahkan. Dia siap dianggap remeh. Ada ikheun lé gob bangai, siap karena memang tanyoe teurimong droe teuh bangai. Nyoe ureueng nyang aneh, bangai jeuet nyang baik kheun-kheun. Beuna? Bangai bah bangai, keuneuk buet heuntem jak, gobnyan ileumèe atan, gula atan. Tapi kita kheun bangai, kita ju beungèh. Teuka boh cit. Bangai jeuet nyang baik takheun. Lagèe ureueng salah, salah bah salah, nyang baik tapi salah-salah. Nyan, teuka. Jadi, meutapike tu, teuka nyang punya-punya droe nyan ni. Apa bahayanya? La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi dzarratun min kibrin. Tidak akan masuk surga orang-orang yang sekecil zarah, sekecil atom, sekecil biji sawi sifat takabur dalam hatinya. Han tamong surga. Rupanya, bak kitab Ihya, untuk jeuet peuriksa baru. Bak jilid 3 ditulis, kenapa orang takabur itu tidak masuk surga? Rupanya bukan gara-gara fokus kepada takaburnya itu. Karena takabur muncul penyakit lain yang menghambat pintu surga. Komplikasi. Asai ka takabur, rupanya dendam. Asai ka takabur, rupanya sulit menyayangi orang lain. Asai ka takabur, sulit memaafkan. Asai ka takabur, macam-macam itu bit. Nyan rupanya pintu surga tertutup gara-gara dari takabur bermuara penyakit yang lain. Kiban cara tu terapi. Mungkin na pengajian bak Abi, bak gurèe-gurèe nyan, mula tafokus kepada sifat-sifat akhlak batin sembari kita mempelajari fikih zahir. Kedua, nyang keulhèe nyang ka intat, suudzon. Ureueng nyoe kheun suudzon. Nyang beutôi suudzon. Negative thinking nyang kheun kamoe Inggris. Selalu negatif. Memang kan? Nyang deungoe lé. Rupanya manusia nyoe bawaan nyoe dua macam. Ladôm memang na bawaan nyoe selalu negatif. Padahal bisa diarahkan kepada positif, tapi tetap negatif. Na ureueng selalu positif. Geujak lam ukhé ujeuen, kadang na keureta lewat, geuciprat ié keunong ija krueng. Ureueng positif, dah dia sengaja, dia ulôn. Ureueng negatif, ulôn-ulôn, sengaja. Padahal kita tidak tahu, kadang orang itu memang benar-benar nggak lihat kita. Ya, bukan? Tetangga khanuri tuwoe diundang tanyoe. Tuwoe. Tapi ureueng negatif, cit ka sombong. Tanyoe hana jiuling. Meunyoe ureueng positif, han tuwoe. Nyan kan buat-buat, itu duit keudroe. Meunyoe ureueng nyang negatif, nyang na cara kritik, solusi hana pokoknya. Kritik selalu. Di geujak bak jalan, peue nyang geu negatif. Di geu jalan macet, nyan ban negatif. Sampai ke terus ni. Padahal kat jalan, kawan jalan ni. Di geu macet jalan ni. Di geu, oh iya, macet jalan-jalan. Padahal dia ada ramai ni. Ramai macam tu. Geumiet pampla sikula, sikula rata sagoe, ureueng paléh aju-aju. Teungoh geujak-jak ka muphom pampla pesantren. Pesantren ramé aju-aju, ureueng putra aju-aju. Mandum geukritik, tapi solusi hana. Nyan memang dasarnya negatif. Ureueng positif selalu berpikiran positif. Dari situlah muara sifat-sifat yang lain muncul. Itu biet penyakit-penyakit yang lain yang akhirnya menggerogoti amalan kita. Peugöt mulod kon sekedar peuleumah cinta Nabi deungon lagèe nyoe, tapi hari ke hari mulod nyoe ka geuakai deungon mulod ukeue ka geuakai deungon ukeue. Boleh ukeue, tamah gak laju. Nyan ka nyoe, maulid ternyata solusi untuk memperbaiki pribadi. Peuubat até, peujroh lé peurangoe, akai brok bék tamong, pinah lam dada. Tan guna amai meunyoe tan tasawuf, akai krek ngon akai koh peujiôh sigra. Tan guna amai meunyoe tan tasawuf, akai krek ngon akai koh peujiôh sigra. Peuubat até. Lom. Nyan baru raya tu. Kan lupa pukul ni. Seulamat óh akhé, óh pagée lam aman. Beusuci até, bena lé kotoran, iri ilat dengki, benci ngon dendam. Ujub ria teugaboh, tutoe sopan. Iri ilat dengki, benci ngon dendam. Ujub ria teugaboh, tutoe sopan. Peuubat até. Jeuet lagu nyan? Keunong jeuet lagu. Ada dulu janji pengajian, perkenalan lagu, mantong that bak pengajian lagu. Nyang bék lagu beulah gurée. Jamaah, kembali ke laptop. Rasul diutus untuk menyempurnakan perilaku manusia menjadi akhlak yang baik. Pakon geukheun menyempurnakan? Karena memang kita terlahir dalam keadaan na gét na brôk. Maka disempurnakan pat nyang na ruhueng tatôh. Karena ureuëng hana mandum brôk. Ladôm na sifeuet bak gobnyan dermawan, sombong. Ladôm hana sombong, kriet. Ladôm kriet hana, dermawan hana, sulet. Ladôm gobnyan sulet hana, sosial tinggi. Ka peunyakét laén lom. Nah, maka Rasul diutus menyempurnakan. Pat nyang udeb nyan tapeurbaiki sehingga semakin dekat dengan hari kematian, akhlak kita semakin sempurna. Ka saboh. Yang kedua, Rasul diutus basyiran wa nadhira. Rasul diutus oleh Allah sebagai basyir dan sebagai nadhir. Apa itu basyir? Geujak berita yang menggembirakan. Seakan-akan Rasulullah geupeugah, "Wahai umat lôn, peubuet laju peue nyang jroh, peubuet laju nyang taát-taát, geubalah singoh lam syeuruga." Basyir. Nadhir, berita yang menakutkan. "Hai umat lôn, peubuet laju peue nyang brôk, singoh akan na neuraka." Artinya, Rasul diutus geujak peugah na syeuruga, na neuraka. Apapun yang Nabi sampaikan dalam ribuan hadis yang intinya tetap berujung dengan dua kalimat ini, yaitu surga dan neraka. Hana deungoe lé, Bang? Nyang paih malam nyoe, nyoe nyan nyang ka lôn peugah. Syeuruga neuraka. Nyang paih, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Umi-umi, ayah-ayah, neupeubuet laju peue nyang brôk, neukeureuja laju peue nyang galak. Syeuruga na, neuraka ka teuntée. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tawoe sama-sama seuleusoe sebenarnya. Karena ada beberapa peugah-peugah tentang ujung-ujung syeuruga neuraka. Di akhirat hanya dua tempat itu yang tersedia, surga dan neraka. Ureuëng-ureuëng nyoe geupike nyan ata buya-buya di teungku. Syeuruga neuraka nyan ata hayalan dan geupeugah-peugah lé ulama. Geupike, geupeugah neuraka ureuëng nyang le taát, sang-sang meunyoe ureuëng tamong neuraka mandum geugoe Tuhan. Meunyoe tamong syeuruga mandum sang-sang laba, Allah Taala hana geucok laba bak tanyoe. Malah ubena ibadat nyang Allah wajéb, nyang Allah sunat, lam bab geutanyoe cit. Contoh, peugah saboh. Puasa wajéb. Makan sahur sunat. Keupeue tapajoh sahur? Bèk jra di bunoe. Trép tapajoh sahur, singoh teubantu hana jra, geubri pahala lom malam nyan. Keusoe berarti puasa nyan? Keusoe berarti sahur nyan? Pasti keu Allah. Dum syariat Allah nyang keutika tateliti keudroe. Maka andaikan tanyoe tamong neuraka mandum, Allah tidak dirugikan sedikit pun. Cuman pilihlah surga atau neraka, karena itu adalah ganjaran dari amalan kita. Andaikan surga nyan tahayal, andaikan neuraka nyan tatimang-timang ngon ulèe, tapikir-pikir teutap han teumé. Pakon? Karena ka lheueh peugah lam hadis-hadis, terutama surga, ma la ainun ra'at, sesuatu yang belum pernah dilihat mata, ma la udhunun sami'at, punyueng hana deungoe, wala khatara ala qalbi basyar, hantom pernah terlintas di benak hati manusia. Andaikan mandum nyang hadir malam nyoe meuhayal surga atau neuraka, ubé saban-saban. Ha? Beubeda-beda. Andaikan ubena manusia dari Nabi Adam sampai kiamat mandum meuhayal dan kemudian hayalan nyan jeuet tadeteksi bak televisi, beutôi jih, mandum hayalan tanyoe salah. Nyang ka geupeugah-peugah lé Nabi nyan hanya gambaran. Keunan geupeugah, budiadari deuh tuleueng sum-sum rot kulét nyang beuning. Kita hayal, hana galak, jiabo meunan. Makanya hana teubayang. Na riwayat lom budiadari kuneng. Na riwayat budiadari mirah. Mirah hi burông. Ya, makanya kata tengok hayal. Oleh budiadari TJP, teumbôh deuh tangieng rot takue. Tangka ka lagèe tangkorak meubalek plastik pula. Ya, makanya hayalan kita tetap meleset ketika menghayal kepada hal-hal yang sifatnya ukhrawi. Neuraka lagèe nyan cit. Apui donya geupeugah nyan hanya 1%. Geupeugah lam hadis 70 juzuk. Panasnya api neraka 70 bagian, hanya satu yang geupeutreun u donya. Sisa berarti padum treun? 60. Ci bayang. Saboh nyan, saboh bagian nyoe tutong. Los Angeles, uroe nyan tutong ngon atas saboh bagian nyan. Ci bayangkan lé apui neuraka nyang 69 treun. Boleh beutôi ke 2 minit. Malam nyoe, soe siap tim tunjok jaroe. Lôn teut ngon kèh. Ngon kèh donya. 2 minit lôn bi pèk 1 miliar, soe tu. Mana betul? Tapi awak nyoe nyang buka sabu-sabu, 100 juta lagèe laba, item lôn lam neuraka 5 thôn. Bodoh. Ya, bukan? Teuka kehidupan ureueng nyoe lagèe-lagèe hana syeuruga, lagèe-lagèe hana neuraka. Nyang bak TikTok nan cit takalon ureueng inong peuleumah aurat tu. Nyang gura lom nyang man kamera lakoe tu. Ngon bajèe tidur, nyang trok éh nyoe. Hak jih pakaian dalam, tapi ka jeuet keu bajèe luwa. Lagèe hana neuraka. Ilakoe dayus. Dayus hana meurumpok com bèe syeuruga. Lagèe hana syeuruga. Ipeurumoh teubiet persoalan, padahai persoalan lam keuluwarga ubit. Hana seuazab neuraka, ka lakèe cre. Ban lakèe cre, ka neuraka lom. Lagèe hana neuraka. Jamaah, neraka pasti, syurga sudah jelas, sudah jelas. Malah malam mi'raj Nabi, mandua nyan geupeuleumah bak Rasul, tanyoe na syurga, na neraka, na neraka. Na ureueng bak geumita péng siuroe meurumpok péng, meucakap kadang-kadang tarék beca. Tinggai seumayang limong watèe. Saboh watèe tinggai seumayang, beutôi, takheun laju 1.000 thôn. Nyan limong watèe, 5.000 thôn. Siuroe tinggai, 5.000 thôn lam nuraka. Padub rumpok péng uroe nyan, 17 ribèe teungoh. Koh minyeuk, koh minyeuk nyan tinggai péng. 17.000 jinoe. Neuraka. 5.000. Dua uroe tinggai. Lhèe uroe tinggai. Nyan ka 40 thôn tinggai. Lagèe hana neuraka. Padahai Rasul diutus basyiran wa nadhira. Nyoe taingat keu akhirat mungkin nyoe taruh rupanya nyan nyoe. Bèk lé tapeugah tamong neuraka, bèk lé tapeugah lingkeue titi siratal mustaqim, watèe geubangkit mantong tanyoe padang mahsyar, teudong-dong lam keuadaan hana geutanyong-tanyong lé Allah. Teudong na nyang 500.000 thôn. Na nyang bak peurasaan keu 300 thôn, na nyang bak peurasaan keu 40 thôn. Teudong hana geuaneuk. Na nyang ureueng teudong teurasa lagèe lam trép seumayang. Orang mukmin nyang taat. Trép, trép. Padahai trép, trép ban teudong bak rasa gobnyan lagèe saboh rakaat, peuet boh rakaat seumayang luhô, atau dari seumayang luhô keu seumayang asa. Nyan ban siat. Bayangkan, na nyang geubangkit dalam keadaan macam-macam rupa, na nyang geubangkit hi bu. Jamaah. Bu na nyoe? Kiban. Monyet. Payah peugah bak bu kota. Bu. Dia lagak-lagak ureueng-ureueng nyoe donya. Si ganteng-ganteng ureueng nyoe, artis-artis dia geubangkit bu. Soe? Namam. Adu domba. Ureueng nyang mé haba keunoe, mé haba keudeh, paké gob walaupun hana tujuan geupaké. Hanya tujuan bak peugah-peugah, paké. Geubangkét, bu. Na lom ureueng uroe keudua geubangkét, bui. Soe nyan? Nyang pajoh hareuem. Nyang pajoh hareuem hana mungken pancuri. Nyang pajoh hareuem hana mungken ureueng korupsi. Nyang pajoh hareuem hana mungken riba. Dum pajoh hareuem. Masuk droeneuh ibu-ibu, adik-adik. Geucok péng lakoe hana ibi. Nyang hareuem. Bèk jak pike péng lakoe, péng peurumoh. Bak media ka beredar uang suami milik istri, uang istri milik istri. Dak kanya, dak kanya, takot dak kanya. Nyang tuléh ureueng inong kan. Uang suami milik kau? Milik suami. Nyang jatah keu istri, nafkah. Nyan nyang ata droeneuh. Beutôi, contoh. Jatah nafkah droeneuh siuroe 50 ribèe. Hana geujok, péng na. Neucok 50 ribèe tanpa sepengetahuan. Nyan kon cu, ata droeneuh. Tapi neucok 52 ribèe, 2 ribèe cu. Kecuali ini. Jadi, soe peugah harta suami milik istri, sehingga dikekang sampai di lakoe, dek geujok keu mak, payah lakèe idin bak peurumoh. Nyan rumoh tangga sinetron. Oleh nyang meunoe lah, ini bak lôn, inoe hana. Hana itu maksud jih. Di lakoe nyang ka ijok keu mak droe, nyan ikheun, mak keu mak lôn. Ujong buet kamoe lagèe meukawen dua bak adé. Nak wajéb adé jok keu mak tuha. Alhamdulillah. Ya, hakim-hakim geubangkét buta. Na lom nyang geubangkét dalam keuadaan putôh jaroe gaki, geugulé-gulé lagèe arè. Siapa? Peumakan riba atau praktek riba. Utang péng bayeue bungong. Oleh nyang lom na geubangkét macam-macam dalam keuadaan meukhôk. Na nyang geubangkét dalam keuadaan 10 macam geupeugah lé Imam Qurtubi dalam kitab Tazkirah, nyan geupeugah mandum, nanti watèe. Nyan goh lom azeueb tamong neuraka, barô geubangkét. Tamah lom geusidang. Tamah lom geuhisab satu persatu amal ribuan thôn. Tamah lom lingkeue padang mahsyar, titi nyang terbentang di atas neuraka Jahannam. Lam riwayat titi nyan geupeugah sangat halus. Adaqqu minasy-sya'rah, leubeh halus daripada seuutas rambut. Leubeh tajam daripada pedang. Seubeutôi jih geupeugah lé ulama, geupeugah rayeuk teungku nyan. Geuseudia lé Allah. Cuman rasa bak ureueng lagèe halô. Meunurot amai. Meunan jak 1000 tahun, datar 1000 tahun, treun 1000 tahun. Di bawahnya, neraka jahanam menunggu dalam keadaan menganga. Lam nuraka, nyang kafé-kafé ka kekal seulama-lama. Orang-orang mukmin nyang maksiat singgah sementara. Tapi ingat, bèk tapike tanyoe ureueng Islam mandum-mandum na keuseumpatan geuruek. Karena nyoe tok taharap lé tanyoe ureueng-ureueng nyang hana lé jalan untuk tobat, pike alah, si ata ka nuraka, sapreh geuruek mantong, kan? Nah, nyan ureueng nyang menggampang-gampangkan azab Tuhan, sebenarnya nyoe geuruek. Soe? Ureueng-ureueng nyang maté seulamat iman. Maté seulamat iman. Na dosa, lôn ilèe, ruek. Tapi watèe maté hana seulamat iman, dalam artian maté kafé, nyan lagèe kafé cit, kekal seulama-lama. Naudzubillah. Hadirin, Rasulullah diutus basyira wa nadhira, untuk syurga atau untuk neraka. Lôn kira ilôn malam nyoe sang éh na ilèe pembahasan, kadang le boleh. Lumayan, boleh. Ya, tu ada demi malam nyoe. Ha, meunyoe payah-payah that, bèk baca. Saboh boh ôn nyan padum boh? Ada demi. Good. Oke. Terima kasih kepada Walid yang telah menyampaikan nasihat kepada kita. Alhamdulillah, sebagaimana yang telah kita sampaikan tadi, kita beri kesempatan untuk sesi tanya jawab dan beberapa pertanyaan telah masuk ke kami. Langsung saja kami bacakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin Teungku, lôn tuan ingin teumanyong. Pertanyaan yang pertama, bagaimana agar ibadah kita diterima oleh Allah dengan hati yang tenang? Yang kedua, Saboh boh lé, saboh boh lé. Cukup dua. Tuha tu dua boh. Nyang ini kedua dah kan. Kiban cara dan ibadah diterima mana? Kiban cara dan ibadah diterima dengan hati yang tenang. Kiban cara ke mana ini? Mungkin kan? Kiat-kiat agar ibadah diterima, sang na. Nyang peurtama ilèe, asai ka teunang nyan ka rhot lam ciri-ciri geuteurimong. Meunan geupeugah lam kitab Syarah Hikam. Pat tanda amal geuteurimong, ada kenyamanan di tapeubuet. Mangat ju até, tapi mangat nyan perlu dipertanyakan cit. Mangat kenapa? Sebab na model ureueng mangat lagèe ureueng meunoe. Hana geuseumayang lom, leupah laju. Meunan geuseumayang geukheun, "Nyoe ka mangat laju." Hana geuseumayang. Sama lagèe ureueng na tugaih rumoh. Tu seumurah ija, rhah pingan, gohlom geusah. Nyang upai nyang keudua memang até, meunan dia geura, "Nyoe ka mangat laju, hana seumurah ija, hana seumurah pingan." Berarti mangat bunoe gara-gara beuban. Meunan cit bak ureueng seumayang kan? Nyoe ka mangat. Bunoe beuban. Nyan gohlom teuh mangat nyan tanda geuteurimong. Ya, nyan saboh. Cara yang secara umum, agar ibadah diterima, pertama, usahakan dulu ibadahnya sah. Nyan ilèe phôn. Karena ibadah yang makbul harus sah. Walaupun setiap ibadah yang sah gohlom teuh diterima. Meunyoe sah, nyan jeuet sumpah. Demi Allah, sah, jeuet keu meunan. Karena sah bisa diusahakan. Phé syarat, phé rukon, peue nyang iktibar lam syarat mandum na, nyan ka sah. Tapi teuh teurimong, nyan hana jeuet sumpah lé, karena nyan ulang bau. Lalu bagaimana ibadah kita diterima? Pertama, sah dulu. Nyoe nyang sering that diabaikan lé ureueng. Na nyang kira bunoe alah, Tuhan beuteupeue tanyoe bangai. Seumayang syarat rukon hana beutôi. Malah na lom kalon daerah lôn idéh ka tuha tadi. Geuseumayang watèe geusujud, Gaki meunoe meutung-tung hana meutipék bak aleue keunan. Lagèe iték lam mupaya. Ka tuha, ka 70 thôn, pajan ku ka geumulai nyan. Hana sah, taharap, "Ya Allah, terima." Hana. Meunyo sah, ya, kalau pasti geuteurimong. Apalagi sudah jelas tidak sah. Karena rukun sujud ada tujuh rukun payah meutipék bak gaki, walaupun nyan khilafiah, tapi mazhab Syafi'i yang kuat harus sujud telapak kaki. Ka. Laén lom, na model ureueng bacaan. Kayém ka tateumé lapangan baca doa seumayang, mèt-mèt babah hana lheueh deungoe su keudroe kan. Geuteupeue nyang geubaca, tapi tidak terdengar untuk droe geuh. Nyoe kayém ureueng, hana lheueh deungoe. Payah baca, kadar, ukuran geudeungoe, walaupun hana lheueh deungoe. Kiban surah. Uroe nyan ujeuen raya, seumayang bak lasa, su seng, ka hana deungoe. Tapi geumusu kadar deungoe ketika hana ujeuen. Ka sah. Atau deungoe seumayang lewat aneuk muda nyang ka ikoh keuneuk Honda, wong, kana? Ka hana deungoe. Tamusu na, hana deungoe watèe nyan hana masalah, karena disyaratkan kadar deungoe. Tapi le ureueng, mèt, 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 hana deungoe. Hana sah. Berarti kalau yang dipertanyakan bagaimana agar ibadah kita diterima, usahakan beusah. Nah, kalau Fatihah, iyyaka na'budu, gadôh tasydid saboh, hana sah. Dad teutuka ngon sad, ghairi makhluk biyeu. Wajahku, wajahmu, ho, nyan. Nyan seminimal-minimal contoh nyang lôn peugah, apalagi bak ibadah-ibadah nyang laén. Usahakan sah, lalu harapkanlah untuk diterima karena sudah kita upayakan sah. Meunyo hana sah, nyan meuharap diterima, nyan hana meuharap karena tidak sah. Ciri-ciri diterima memang menyenangkan hati, tapi senang dalam artian nyang lôn peugah. Kira itu tak meunan jawaban dia. Itu lebih itu nak gurée-gurée tadi. Wallah. Oke, terima kasih Walid. Pertanyaan yang kedua, di Gampông Lueng Bata sedang ada pembebasan tanah wakaf, tepatnya di samping meunasah. Mungkin bisa Walid jelaskan sedikit pengertian wakaf dan manfaat wakaf di dunia dan akhirat. Silakan, Walid. Ya. Wakaf, itulah yang dimaksud dengan sadaqatin jariyatin dalam hadis. Sedekah jariah nyan makna sedekah yang pahalanya mengalir terus. Siapa yang berwakaf, tamsilannya lagée geubuka kran. Maksud wakaf geuniet keu ureueng chik, geubuka kran ié lam bumoe, geubuka lagée nyan. Nyan beutôi hana rhot tadoa uroe nyan, kadang tuwoe tabaca Quran takirém keu ureueng chik, kran ilée. Nyan geukheun seudeukah jari. Tapi kalau seudeukah biasa, umpamanya membantu anak yatim, seudeukah ala kadar, bi khanduri kepada fakir miskin, itu seudeukah biasa, hana mengalir. Makanya orang yang cerdas, kalau dia mengeluarkan harta dengan jumlah 2 juta, seudeukah juga habis 2 juta, wakaf juga habis 2 juta, ureueng cerdas dipilih wakaf. Pakon? Karena mengalir. Terus mengalir. Nah, nyang bangai lom, sigohlom lôn lanjut. Kai lôn tu, lagée nyoe, lagée ceuramah ju. Nah, nyang bangai lom, teungoh ilée ié lam kubu ureueng chik tu, karena beujeuet wakaf, ka meuninggai, jak cok pulang lé aneuk, kan lagée ikoh simpang. Kang-kang nyoe le that pahala kaya roh. Ha, ikoh simpang, dah pulang nyoe. Ayo, na surat, surat katanya. Masalah surat menyurat itu urusan dunia, urusan akhirat karena surat malaikat. Maka meunyoe teuma ilée beda ya kau. Ka nyan teukilat. Nyang geutanyong, kiban pahala wakaf. Pertama ilée mengalir. Keuntungan ureueng nyang wakaf, adak sikadang, na ureueng nyang tiep seumayang meudoa keu yah keu mak. Na, tiep seumayang. Jadi tinggal tu. Tapi meunyoe na wakaf, dua tiga goe karena ilée-ilée. Nyan pahala sedekah jariah. Hana meujih ureueng meuninggai dah. Kalau ureueng video tempat tayong meuninggai tu. Ka. Oleh nyan, syarat wakaf. Pertama ini harus dalam bentuk benda yang bendanya ketika dimanfaatkan tidak habis. Hana meujih tanoh. Hai nyan benda, bèk teuk meunoe. Nah, rencana ya wakaf sabon. Cara pakai sabon habéh. Nyang hana habéh, dak hana bèk. Cara pakai lilin payah peuhabéh. Meunyoe hana habéh-habéh lilin, tanda hana pakai. Nyang meunan rumusnya, wakaf ketika dipakai hana habéh-habéh. Man, habéh lagèe contoh, tamèh meuseujid kayèe nyan habéh di masa nyan, kon habéh watèe pakai. Berarti wakaf harus dalam bentuk benda. Bahkan na tanoh di sampéng meunasah, di sampéng toh, dah deh udah tu. Ha, nyan beuna ju simeter sapo, 2 meter sapo, 3 meter sapo. Insya Allah akan mengalir. Ulôn tu, keu yah saboh meter, atau keu mak saboh meter, keu lakoe saboh meter, atau na dua droe ka lakoe ka maté, 2 boh meter. Ya Allah, tu keu lakoe pun, keu lakoe keudua. Terus akan mengalir. Nah, beuceureudah dalam amal karena ka seudeukah ngon 2 juta. Ho laén, dan tawakaf 2 juta keu tanoh leubeh manfaat kepada wakaf. Kalau nyang payah lôn luruskan yue tu, na ureueng meunoe pike, pahala wakaf, beutôi keramik keu meuseujid. Geupike pahala ureueng dong inan. Keu pahala ureueng seumayang bak keramik nyan geujok geutanyoe. Meunyoe lagèe nyan huköm, berarti ureueng wakaf kloset, nyan pun pahala tinggong.